Hubert Duval cu e grandeza di bo amor. Señor, mi n' tin palabra pa gaba, ni describi e grandeza di bo infinito amor. B'a laga e trono di bo Tata, tapando cu humanidad pa salba hende. Bisti den husticia di Cristo, sufriendo amargura den un mundo di pica, enfrentando deber y pruebanan duro, dramando sanger riba e cruz na Calvario. Señor, ricibi di mi boca un humilde alabanza, cu mi ta canta cu amor. Homenahe na bo honor y gloria, expresando gratitud na bo Tata. La, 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 la. Cumpliendo tu promesa pa nos salva, bo a muri pa nos haya bida eterno, bo poder a rementa tur cadena, librando bo pueblo Jesús, cantando alabanza y gloria. Di corazón, mi te agradecido Jesús. Bon tardi, nos kier a yama na tur nos vidente y oyentenan di Solucion TV den boso programa Dialogo Universal via internet, YouTube. Nos ta hopi contento cu awe tardi un bia mas, despues cu nos tabata tin un siman di ausencia, awe tardi un bia mas den boso programa Dialogo Universal hunto cu boso sirbidor y presentador di e programa Edward Yanga y tambe nos invitado special un bia mas awe tardi, Ruman Wendel Hoy, cual nos a dedica awe e tema yamando Guera Universal number tres. Nos ta hopi contento cu boso por ta sintonizando y tambe ta mirando via Solucion TV boso programa Dialogo Universal. Awe tardi nos tin como invitado special un bia mas nos ruman Wendel Hoy y prome cu nos bay semper bay den e programa nos lo bay da un palabra di oracion pidiendo ruman Wendel pa e por habri e programa cu un oracion pa nos. Ok, danki ruman Yanga, laga nos haci oracion. Nos amante Dios, Tata di amor, Señor, nos ta gradici bo tardi un bia mas pa bo amor y bo misericordia. Nos ta gradici bo, Señor, pa proteccion, pa tur loke bo haci pa nos, cu bo a provee pa nos. Danki, Señor, pa e oportunidad aki nan tambe, Señor, via e programa aki, Dialogo Universal, cu nos por comparti na esnan cu ta mira e mensahe cu bo tin pa e tempo aki. Nos ta pidi bo pordona nos, scucha nos oracion awe tardi, ta cu cada persona tambe cu ta mirando e programa awe tardi. Ta nos pidimentu den dushi nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen. Masha danki ruman Wendel. Na mi ke pidi bo tambe masha danki pa bo presentashon den e programa awe tardi i ta bon pa nos bai den e Guera Universal number tres manera vidente oyentenan sa nos a pasa number un, number dos siman pasa. Nos no por tabata t'ei presente, pero awor nos ta bai na e di tres i pa otro siman nos lo tin e di kuater i final di e guera universal. Kabando siman pasá ku tur e guera i rumornan di guera ku nos a papia di dje bin ariba, lo mi ke kuminsá tòg lesa loke Hesus a bisa den San Mateo 24. Versíkulo 6, Boso lo tende di gueranan i rumornan di gueranan, mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta fin. Ora e bisa ainda no ta fin, ta pa yega na un guera universal. Kontra di e lamchi pa ei bai yega na fin. Esei nos ta wak tambe den e buki di Revelashon, kapítulo 17, versíkulo 14. E ta bisa, Esakinan lo hasi guera kontra e lamchi, e lamchi lo vense nan. Manera nos sabi, e lamchi ta símbolo di nos Señor Jesucristo. Di akuerdo ku San Juan un 29, ora Juan a mira Hesus ta bin e di a t'e berdadero Lamchi ku ta kita piká di mundu. Pasobra e ta Señor di señornan, e ta Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné ta e yamánan, e skohínan, e fielnan. Nos a sera siman pasá bisando abo vidente i oyente ku bo tambe por ta parti di e yamánan, E skohínan, e fielnan, den e guera universal kontra e lamchi. Dikon? Pasobra Revelashon 16 versíkulo 14 ta bisa, Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan, ku ta sali bai serka tur e reinan di henter mundu pa reuni nan pa e guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Anto kinanan despues di esaki mi ta kòrda nos a sera bisando ku señora Ellen G. White, un persona ku a haña su vishonnan atraves di Dios den e tempu pasá i tabata nèt na e siglo diesnuebe su kuminsamentu. E shon aki a biba entre siglo diesocho ku siglo diesnuebe i e ta bisa e spiritu, the spirit of war, e spiritu di guera ta bringando e nashonnan, is striving the nation, for di un punta di e tera te na e otro punta di e tera. Pero Dios su skohinan lo para inmoviblemente, anto Satan i su ehérsito no por destruí nan. Anto nos a puntra, Bo tambe ke ta huntu komo yamá i skohí nan den e guera aki kaminda Satan no por destruí nan? Pasobra angelnan lo ta rondó di nan, angelnan ku hopi fortalesa lo protegá nan. P'esei, awe nos lo bai sigui den e parti pa bo por komprendé, vidente oyente, e balor ku henter e gueranan ku bo ta mira ta sosodé aki. Finalmente, e guera lo kulminá den e guera universal entre Dios i Diabel. Awor tur esaki ta sosodiendo. Manehá nos a bisa pa Satan, pasobra dikon? Pasobra e ta bayendo na tur e reinan di mundu pa lansa un guera kontra e Dios Todopoderoso. Naturalmente, Wendell, bo ta kòrda tambe, Wendell, ku Dios, Jesucristo, a bisa, E prens di e mundu aki ta bin, pero den mi e no tin nada. Esei ta San Juan 14, 30. Pero mi ke pa vidente oyentenan komprendé, Wendell, Ku tur esaki ta sosodiendo manehá pa Satan sabiendo ku a ked'é masha poko tempu. Di akuerdo ku Revelashon 12, 12, e ta bisa, Pa e motibu aki rekosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di e tera i di laman! Pasobra diabel a ba bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku a ked'é solamente un poko tempu. Akinanan kon bini nos a bisa Wendel siman pasá, diabel sa ku a sobr'é masha poko tempu. Nos tin di komprondé ku tur esaki ta sosodiendo pasobra Satan sa ku un sobr'é masha hopi tempu. Anto e ora ei, dikon? Pasobra Revelashon dieskuater versíkulo seis i shete ta bisa, I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu i lenga i pueblo. El a bisa nan na un bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Anto esei nos por komprondé atraves di profesia. Anto Diabel tambe, Wendell, sa bon bon ku Dios a bisa algun kosnan di profesia. Anto dor di esei e sa ku su tempu ta hopi kòrtiku, pero lo mi ke tòg promé ku nos dialogá huntu laga Wendell tambe duna su parti. Mi ke pa nos resa Daniel ocho, versíkulo diestres i dieskuater. E ta bisa, E ora ei mi a tende un santu ta papia, i un otro santu a bisa na esun ei ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku transgreshon ta kousa horor pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? El a bisa mi, 2300 anochi i meinta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. Esaki ta nifiká ku 2300 dia e mester tabata tin un fecha di kuminsamentu. Anto si nos mira riba e plachi ku Ruman Boise ku ta traha ku e sistema di kamara ta buta einanan, nos ta mira ku e dekreto a sali na aña 457 bou di reinado di Artaherhes. Sinembargo, ta Siro ta esun ku fe ora el a konkistá Babilonia a duna e dekreto. Despues a bin rei Dario, ki ratu nos ta nos ta lesele, pero dis pa evidentenan mira ku bo ta mira ku mi a sigui wak den e vishon di anochi i mira ku e nubianan di shelu tabata bin unu manera yu di hende. El a bin serka e ansianonan di dia, el a wòrdu presentá su dilanti. Esaki ta e parti kaminda Jesucristo a subi na shelu i el a bai serka e Tata. Sinembargo, e no a drenta den e parti di huisio aki tanten ku e profesia di 2300 dia no a wòrdu kumplí. Anto ora e profesia ei wòrdu kumplí, nos ta mira e ora ei ku versíkulo nuebe i dies di Daniel shete. Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i ansiano di dianan a tuma su lugá, su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu, su kabeinan riba su kabes tabata manera lana puru, i su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. Korte a sinta i e bukinan a wòrdu abrí. Te aki Wendell mi a koment'é pa mi pa nos por duna e videntenan un komprendementu di kon Satanas tambe sa ku su dianan ta konta. A mi bis'é asina. Dus duna bo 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 idea i bo komentario numa riba e pidanan ku mi a bisa di guera, di kon e guera. Sí, dus manera bo a splika kaba ta for di den Beibel pa les'é tambe. Nos a mira ku e Beibel den Daniel shete ta duna kaminda e huisio ta wòrdu, e huisio ta tuma lugá. Anto den Daniel ocho tambe pa mustra kaminda e ta duna e e kantidat di tempu promé ku e huisio tuma lugá. Anto nos tin ku bisa den Daniel nuebe ta bisa bo presis ki ta e fecha ku nos a kabi mira awor ei kaminda e ta mustra bo kaminda e Siro a duna e dekreto pa pa por a bai restorá bèk e e murayanan di Yerusalèm òf pa laga e koutivonan bai. Ku tur esaki bo por kalkulá, ku tur esaki bo por kalkulá ku nos bisa na unda nos ta pará den tempu. Amèn. Ku tur esaki bo por kalkulá. Pero banda di esei mes tambe, Beibel mes tambe tin su, laga nos bisa, su manera ku bo por konta for di, laga nos bisa, Génesis te ku awe kuantu tempu a pasa. Bo bon. Esei te ku, laga nos bisa, te ku na Hesus, laga nos bisa, te ku kuantu tempu a pasa, enton di mes di Hesus pa awe nos sa, nos a konta te nos ta 2022. Amèn. Pero Beibel ta mustra bo bon kla, si bo konta segun e genealogianan bíbliko, bo por saka afó ku ora Hesus a nase, e mundu tabata tin mas o ménos di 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 kreashon te momento mas tabata tin mas o ménos 4000 aña. Amèn. E 4000 mil añanan, sòri ku nos konta e 2022 ku nos ta riba dje, nos ta yega mas o ménos 6000 aña di eksistensia. Anto, e mesun Beibel aki ta bisa nos ku tin un mil aña ku ta bini, ku si bo konta e mil aña riba e 6000 ku bo tin bo ta yega 7000. Anto nos sa kiko shete ta nifiká. Sí, shete ta perfekshon. Dus, basá riba tur e detayenan ei, huntu ku Daniel, ku tur e informashonnan ei, Satanas ta konta i e sa ku su tempu ta kòrtiku. Amen. Oke, el sa kuantu tempu a sobra. Anto, ta pa nos hende akinan komprondé esei, ku si Satanas mes sa, ta pasobra nos tambe por sa. Anto ku Beibel ta duna nos e indikashonnan ei, nos mester studia nan pa nos por komprondé dikon Beibel ta bisa e sa ku su tempu ta kòrtiku. Pasobra tur loke Satanas sa, nos tambe sa. Pero nos mester studia nan, pasobra e si ta studia e profesianan, e si ta studia Beibel pa e komprondé tur kos, pa e por traha su trampanan, pues e ora nos tambe mester studia e Beibel ei pa nos por komprondé su trampanan, pa nos por kontra-arestá nan òf skapa di nan. Amen. Dus, Wendell, bo a bisa un kos masha interesante hoy ku mi no tin eskibí, pero mi ta les'é fe Beibel den e buki di Mateo diesun, versíkulo dios, i ta bisa, For di e dianan di Juan Bautista, hoy bo a bisa di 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 Genesis, komienso, te na Hesus, mas o ménos 4000 aña. Tende ke ta bisa na Mateo diesun, versíkulo diesdos. For di dianan di Juan Bautismo te awor, e Reino di shelu ta sufri violensia. I esnan violento ta gar'é. Ok. Anto e ora ei nos tin di komprondé ku loke nos a papia di guera i e dianan, Wendell, eigenlijk e huisio nos tin di konta fe na unda el a kuminsá. Si nos bai bèk na e. Bai bek na e e Daniel di 2300 dianan. Nos ta mira ku na 457 e ta kuminsá. Awor si bo kita 457, no, for di 2300 dianan, esaki ta un tiki matematik pa hendenan por komprondé. Bo ta yega na diesocho 43, pero dor ku semper bai tin konteo di di kita afó ku buta riba, un aña ta skapa, anto e aña bo tin di veulen erbij, e ora ta diesocho 44 e huisio investigador ku ora Hesus a bai na e ansiano di dianan a kuminsá. So bukinan a wòrdu abrí, mílesnan ta pasa su dilanti. Kiko mi ke bisa kinan e ora ei, ruman Wendell? Ku eigenlijk si bo mira Segundo, Promé Guera Mundial. Promé Guera Mundial a sosodé nèt 70 aña despues ku e huisio a kuminsá na shelu. Kimen guera i rumor di guera. Pasobra 1844 ku 70 riba dje ta bira nèt 19, 14. Ta Promé Guera Mundial. Despues si bo sigui wai wak, e Segundo Guera Mundial a sosodé mas o ménos 101 aña despues ku el a kuminsá. Pasobra dikon? 1844 pa 1945. Nos ta bai konta fe ora el a kuminsá. Pasobra eigenlijk e Segundo Guera Mundial a kuminsá fe na 39, 38 pa 39, pero el a kaba na 45. Dis pa e oyentenan por komprendé. Anto siman pasá nos a papia dje gueranan ku a bin despues di Segundo Guera Mundial. Te nos a yega na 2014 di ISIS, etcetera. Ke men di, si nos, manera bo a bisa Wendel, ta studia, nos sa den tempu na unda nos ta pará i te na unda nos ta pará. Awor, loke mi ke pa hendenan komprondé ta tambe ku despues di e Terser Guera Mundial, ku nos a mira den e tempu ku nos ta biba akinan, nos lo bai mira e zètnan final di e wega di ahedres entre Dios i Diabel ku mantene sinku programa. Anto Revelashon diestres diesun ta papia di un bestia ku ta sali for ku dos kachu, ke men e ta bisa. Sali for di tera. Si, ta sali for di tera, pero Eigenlijk e bes representacion di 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 United States of America. Anto Trump na binti diesocho a kita e ciudad for di for di e hoofdstad di Israel for di Tel Aviv y be na Jerusalem. Anto tur e protestantnan of e iglesianan protestant na Merca a duna Trump masha hopi apoyo bisando e ta e Ciro di e tempu aki. Anto Dios ta bisa, Mi ta bin pronto, tene firme na loke bo tin. Den Revelashon tres versikulo diesun, Pa ningun hende no kita bo korona. Anto Trump ta wòrdu yamá Ciro di e tempu aki, kambiando e siudat di Tel Aviv pa Jerusalèm komo siudat sentral. Awor, ora e bisa tene firme na loke bo tin pa bo korona no wòrdu kitá, ruman Wendell, ta pa motibu loke bo bisa no. Si nos ta studia, nos sa bon bon kua rumbo e mundu aki ta bayendo. I tòg, Kon Dios ta permití reinonan kontra reino, etsetera. Pero henter e reino dje mundu ta un reino ku Dios a yama satániko, amen, ku e reino di niks ta makan ku Dios. Pero pa e videntenan por komprondé dikon nan a kompará Trump, mi ta bai lesa tòg Esdras kapítulo seis versíkulo unu te ku tres i tambe Esdras shete diesun te diestres. E ora ei rei Darío a saka un dekreto i nan a hasi investigashon den e archivonan kaminda e tesoronan tabata wardá di Babilonia. Den e fòrti di Akmeta, ku ta keda na provinsia di Media, nan haña un ròl òf un skròl i tabata tin lo siguiente skibí riba dje, Memorandum, Den promé aña di Rei Siro, Rei Siro a saka un dekreto tokante di e kas di Dios di Jerusalèm i tambe tèmpel, lugá kaminda e sakrifisionan ta wòrdu ofresí. wòrdu rekonstruí i laga su fundeshinan ta firme poní, i su altura mester ta sesenta kodo i su anchura sesenta kodo. Dus, pa konfirmashon awor, esaki ta e kopia di e dekreto ku e rei Artaherhes ta duna saserdote Esdras, e eskriba kende tabata siña siña den e palabranan di e mandamentunan di Señor i tambe e statutonan pa Israel. Artaherhes, rei di reinan, i saserdote Esdras, eskriba di lei di e Dios di shelu, pas perfekto, awor a saka un dekreto ku kualker hende di e pueblo di Israel, nan saserdotenan i levitanan di mi reino, ku ta dispuesto pa bai Jerusalèm, pa bai huntu ku bo, Artaherhes, kual na aña kuater sinkuenta i shete e konteo di e profesia a kuminsá konta. Ke men, awe tardi Wendel nos a duna henter e pakiko nan ta kere ku Trump ta e Ciro etsetera i despues tòg Trump ta pèrdè elekshon. Anto Tin un kos tambe ku mi ke bisa ku Trump na 2017 tabata tin climate change pa firma, nos ta mira el akinan aki, e resistencia Trump no ta eens ku climate change, el a E no a firma e sistema na Paris na 2017 i e ta pèrdè elekshon naturalmente pasobra el a bisa tambe ku Merka no por sigui hinka sèn den OTAN òf NATO awe kual ta henter e ehérsito huntu ku Merka awor-aki ku tin e guera kontra Rusia pa defendé Ukrania. Te ora ei mi no sa ku bo ke duna algun deskripshon tòg den e parti aki. Bon, si. Manera bo a bisa kaba di laga nos kohe e parti di Trump ku bo a bisa akinan tokante e climate change ku tur esei ku e no tabata di akuerdo kuné pero bo ta mira despues un ta gana anto e si ta bai di bai di akuerdo kuné. Manera nos a bisa kaba hopi bia e dus resistencia hopi bia ta pone ku e loke ta bin kontrali ta haña mas forsa. Ok, bo ta haña Trump ta hiba un politica kontra, pero despues bo ta haña un Biden ta bini ku si ta bin pasa kos ta muchu mas fácil. Ok, dus kada bes bo ta haña ku nan ta bin pasa un, sea ta kambia un lei òf pasa un lei òf whatever ku nan ta bin hasi, tin un resistencia promé. Anto ora e resistencia kita bo ta haña ku nan ta, laga nos bisa, gana muchu mas tereno, gana muchu mas apoyo di e pueblo. Dus, anto esei bo ta mira hopi bia ta pasa den. Den hopi kos ku ta pasa den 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 nos tempu awendia no. E ta pasa den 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 covid 19 tambe. Tambe si e mesun kos. Pasobra ta tin kontra i opuesto. Asina mes, asina mes. Bo ta e resistensia ku ta bini, anto e resistensia ku ta bini ei ta pone laga nos bisa ku esun kontrali ta manera build up forsa. Anto ora nan basha laga nos bisa basha e muraya abou nan ta nan ta konkista. Dus ta un politika asina bo ta mira. Rònt mundu. Di manera nos a menshoná awor, bo ta ta mira na Kòrsou tambe den si ku nò atrobe den un polítika atrobe kaminda bo ta mira resistensia di un banda anto despues ta pasa un otro kos, resistensia di un banda despues ta pasa otro kos. Awor aki koho. Awor aki koho tambe bo ta mira esei atrobe. Dus bo ta mira tin laga bisa tin dos banda di un kos, oke, tin dos banda di un kos. Anto e dos bandanan tin ku bai proba nan mes, oke, e dos banda tin ku bai proba nan mes. Anto esei bo ta mira atrobe des den tur kaminda ta sosodé. Anto pa e asuntu di climate change aki ta importante laga nos bisa pa nan yega na pasa e leynan ku nan ke pasa hasi tur esei. Bo ta mira atrobe den den covid tambe bo ta mira esei bo ta kere whatever ku bo ta kere den covid pero nos tin ku tene kuenta si por ehempel den covid tambe leynan a wòrdu kambia leynan a wòrdu pasa. Leinan ku den un situashon normal lo no a wòrdu pasá, leinan di emergensia. Sí. Bou di un sirkunstansia normal. I e lei di emergensia, Wendel, danki si bo ta papia di dje, kòrda bo ta un emergensia, pero si bo ripará e ta kologá ke ta bai riba mundu, e ta kita. Sí, juist, juist, juist. Dus, lei di emergensia, dus e forma ku nan a, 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 laga nos bisa, formul'é awor aki, ta un forma masha pekuliar. Dus, e ta, e ta, laga nos bisa, den, bo por yam'é asta peligroso, pasobra e ta vigente einan. Juist. Ok, e ta vigente nan Ku mientras, anytime nan por us'é. Mientras no tin niun urgensia nan por di bisa eigenlijk. PT. PT. Bo komprende ke men laga nos bisa bo ta empoderá un hende ku algu den su man ku ta bou di sirkunstansianan den ekstremo so bo tine. E tin mag di us'é. Juist, pero awor aki ku no tin ningun sirkunstansia bo por bisa covid, bèrdat covid tabata un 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 nan bisa un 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 pandemia laga nos bisa si bo ta I yama te asina. ainda nan ta bisa ku e no a bai kompleto. Si, pero pakiko un lei di. di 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 emergencia pa un malesa. Ok, dus ki bo ta bai ki bo ta bai impone eigenlijk? Anto bo mi bo ta bo tabata mira ku ta tin un imposishon. Hopi imponementu. Ok, hopi imponementu. Si bo mira na Australia ta tin hendenan ku kasi mente no por a sali fe kas. Asina mes. Ke manera kada bes bo ta mira tin un pushamentu, despues bo ta mira ta manera ta habri atrobe, ta manera ta alivia atrobe, pero no kere ta bolbe bin un pushamentu atrobe. Pero kada bes ku nan bisa pusha bin e pushamentu ei, nan ta logra atrobe gana tereno. Kada bes nan ta logra gana tereno, logra gana tereno, logra gana tereno. Ta p'esei bo ta mira e politica ei atrobe di resistencia. Anto bo ta mira atrobe den asuntu di climate change kinan. Dus a bin resistencia, pero finalmente Merca ta bai. Sí, pasobra aña pasá tambe ta tin nan a reuni, pero e no por a bai dor. Ta tin resistencia atrobe. Pero nan a keda pa reuni e aña aki september bek. Dus mi ke lesa un teksto kinan pa e hendenan komprondé ku loke nos ta papia ta pasó Hesus a bisa den e buki di Lukas 11, versíkulo 17 i 18. Ma e tabata konosé nan pensamentunan i a bisa, Tur reino dividí kontra su mes ta keda ruiná. Ya, un kas dividí kontra su mes ta kai. Si Satanas tambe dividí kontra su mes, kon su reino lo por keda eksistí? Ke men, Wendell, apesar ku bo ta mira e opuesto, manera bo a bisa awor ei, pero e opuesto ta ku tòg ta pa yega na un meta. Pa yega na sierto meta. Anto finalmente, kòrda bon Hesus a bisa, e prens dje mundu ki ta bin, pero den mi en tin nada. Sí. I nos a lesa kaminda ke ta reuni tur e reinan di e mundu. Así mes. Ke men si e ta reuni tur e reinan di mundu, ke men di e ta pará, dus laga nos bisa, nan tur ta pará na su banda. Amen. Tur ta den su banda. Dus e ora ei nos pregunta mester ta, e gueranan ku nos ta mira ta tumando lugá entre paisnan, ta asina real nan ta òf ta un ta un laga nos bisa ta un método e ta pa pone tur hende den e mesun direkshon? Amen. Ok, dus anto t'esei no ta cosa ku nos mester por paga tinu riba dje, pasobra si e ta reuni tur e reino di henter mundu poi un bandera, anto e gueranan ku nos ta mira entre e reinonan ei, si Beibel ta bisa tur ta poi un bandera ta nifiká ku. Ku Satanas bo ta kontra su mes. Si, ku Satanas no por ta kontra su mes ta nifiká ku e gueranan ei ta toolsnan ta, instrumentonan ta pa logra reuni nan tur. Amen. E ora ei, e ora ei, danki Wendel, na mi lesa e ora ei Revelashon diestres, versíkulo diesinku te diesocho, ku ta duna un deskripshon hopi bon di loke bo ta bisa ku ta un asuntu di un direkshon. E ta bisa, A wòrdu pèrmití na dje p'e duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá E imágen dje bestia ta wòrdu matá, i e ta hasi ku na tur, chikitu, grandi, riku, pober, liber i esklavo, un marka lo wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin marka, nòmber dje bestia òf number di su nòmber. Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprendementu kalkulá number di e bestia, pasobra e number ta number di un hende i su number ta seis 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 ku ta hiba na marka di bestia. Awor, Dios ta bisa ku ta bini un sistema ku nan ke pa tur hende bai den un direkshon manera pa bisi. I si bo no ta huntu ku nan, si bo mira el awor aki den e guera entre Ucrania ya a wòrdu puntra na nashonnan Na kua banda bo ta? Bo ta na banda di Ucrania of bo ta na banda di di Rusia? E koi no por. Ta Ucrania ku Rusia tin nan problema. Awor bo ta hinka ami aden? Pa mi skohe un banda. Pa mi skohe un banda. Awor mi no ke ta den di un banda. Mi tin mag di ta no ta den un banda? No. Ata e primimentu aki. Sí. E otro un cosa tambe cu si mi scoge un banda mes, kita e kita e implicacionnan? Si mi bisa mi ta banda di Rusia of si mi ta banda di Ucraina kita e implicacionnan pa cu ta na un dje dos bandanan? Dus tur eseinan tambe tin aden. Anto hoy nos a caba bisa cu finalmente Satanas no ta bay contra su mes reino. Si. Dus tur e e asuntonan ki trobe ta pa hiba hende na e puntonan ey. Juist. E puntonan caminda bo tin cu tuma cierto decisionnan anto basa riba e decisionnan cu bo tuma Nan ta komprondé i sa ki filosofia bo tin, ki pensamentu bo tin, den ki direkshon bo ta ku. Anto e ora ei nan por sa kon nan ta traha tambe i ki nan tin ku hasi. Pa nan hiba e pueblo Pa nan hiba e pueblo kaminda juist. Dus bo ta krea un situashon, mi ta krea un situashon pa mi por sa ken ta pensa. Oke, mi ta krea un situashon aparentemente atverso, pero pa mi sa ki ta pensamentu dje hende. Bo sa, Wendell, mi ke resa tòg Revelashon dieskuater, ocho, bèp bou. Pasobra e ta bisa un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, e gran Babilonia, e ta kai, esun ku a hasi tur nashonnan bebe di e biña di su pashon di inmoralidat. E ta kayendo, òf el a kai. I un otro angel, un di tres, a sigui nan bisando na bos altu, Si un hende adorá e bestia i su imágen i risibí e marka na su frenta òf na su man, E tambe ta bebe dje biña di furia di Dios, ku ta wòrdu bashá puru den un kòmchi di su rabia, i e lo wòrdu tormentá ku kandela i zwafel, den presensia dje angelnan santu i den presensia dje Lamchi. Ta tur loke nos a mira lo bai sosodé. Dus, e ora ei bo tin un eskoho sí, pa bo disidí. Ku si bo ke ta na ku bo ta bai risibí e marka. di e mayoria ku ta zweef ta bai na e kandela eterno òf bo ta keda na e banda di e Lamchi ku ta nos Señor Jesucristo. Awor e bestia, nos a bisa ku e imágen di e bestia ta representashon òf formashon di algu. Anto manera bo a bisa e ta wòrdu formá den tur wei, e ta wòrdu formá ku covid, kua direkshon bo sa ke bai? Bo ke vakuná òf bo no ke vakuná? E ta wòrdu formá akinan. Bo ta eens ku koho pa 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 e gobièrnu mundial ku ku Hulanda si a firma den forum na binti diesinku huntu ku tur e e ekonomistanan mundial ku ta djei nos tin bai. Awor akinan nos un sa. Dus mi ke pa bo bisa algu anto akinan bo ta mira un bishita tambe riba e pantaya. Ku Boise ta trese kaminda kòrda bon Juan Papa Francisco ta bishitá e ortodoks di di Rusia pa purba pa e intervení pa bisa Rusia ku e a dediká Rusia na Imakulata Maria. Awor bo ke bisa mi ta kua banda ta di Dios òf di diabel ei banda? Ku ta tur e banda ku bo ta mira aki ta di diabel ta bezig. Manera bo a bisa awor ei, Hesus a bisa kòrda bo en por bai kontra su mes reino. Sino su reino no por eksistí. Dus e guera a kuminsá kaba fe na binti binti ku covid diesnuebe, vakunashon, pasport, etsetera, pa bo por sigui move den e mundu aki. Anto awor nos a resa ku marka di bestia. Esaki ta e, e, kon nos ta bisa, patriarka di Rusia. Nan ta yama nan. Ku ta e kabes ku no ta aseptá papa, pero ta katolismo, katoli, katoliko nan ta, pero di otro forma. Nan ta bisa nan ta mas original. Komo ne? Dus, bo ta mira ku vakunashon, pasport, etsetera, sigui pa guera na Ukrania, Vincent Rusia, pa un plan di maldat, konspirashon, Cambio climatico, Laudato Si, Fratelli Tutti, Common Good. Ta un pakete di cos hinca den otro, Wendell. Sí. Pa e lastu dies añanan aki cu nan a yama e Plan binti trinta. Ja. Sí, dus ta hopi desaroyonan tin den e mundo di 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 geopolitica ei entre nacionnan. Ta hopi movecion tin. Pasobra tin hopi hende tambe ta kere ku laga nos bisa ora nos papia di e marka ku tur e kosnan. E ta kosnan ku ta sosodé di un anochi pa meinta. Desde riba un dia bo ta lanta tin un antikristu pará einan, el a kohe mundu prezu. Anto esei ta un manera simplista di mira kos. Mundu no ta dje simpel ei. Dus kosnan ta muchu mas kompliká. Dus nos mundu ta wòrdu dirigí pa gobièrnunan, pa sistemanan, pa leinan. Dus ta un sistema muchu mas kompliká e ta. Juist. Dus pa un anticristo lanta con un dia ta tuma over mañan en ta bay asina. Dus e mester un plataforma pa e por goberna mundo riba dje. Esey ta e formacion dje marca dje. E plataforma ey ta un cosa bo tin cu bay form'e cu tempo. Amen. E ta bay tuma tempo pasobra ta cu hende bo ta trata. Ta cu mentalidad bo ta trata, ta cu cultura bo ta trata. Ta anto e cosnan ey bo no por cambia nan di un anochi pa mainta. Ta cu gobernacionnan dus no ta tur no ta tur gobernante den tur pais ta di acuerdo. Ku tur e direkshonnan ku bo ta bai. Dus. I bo ta mira el Wendel den hopi manifestashon Asina mes. kuminsá di covid, di koho, di kiko ku bo ke yam'é, Asina mes. tin manifestashon tegen. Anto e ora ta p'esei nos tin ku siña mira kos di tur banda tambe. Tin hende ta, por ehèmpel, si tin hende ta papia di nos bisa ku covid ta un plandemia. Aya banda nan lo bisa un hende ta bisa no e kos aki no un plan of ta ke. Ta un malesa bèrdat e ta. Ta un malesa bèrdat. Pero nos mester siña analisá kos di tur banda. Bo ta analis'é for di banda di esnan ku ta bisa ta un malesa ta normal ku a brota sin ta tin intervenshon di hende. Pero di otro banda tambe ta bisa bo ta tende ku nan ta bisa bo no ta un kos traha e ta ku ta ta medio di intervenshon di hende el a bini eksistí. Anto nos mester siña analisá tur e kosnan huntu. Pasobra dikon? Pasobra Beibel ta bisa nos ku e mundu ta bai den un sierto direkshon. Anto e direkshon ku e mundu ta bai den dje ei nos mester komprondé ku no ta un kos fásil pa bo bai den direkshon di Dios. Tin kosnan ku bo tin ku E ta hasi. tuma espasio di E ta tempu. tuma espasio, e ta tuma tempu, mester tin diferente kosnan. I es mas, den Revelashon diestres kaminda bo a lesa awor ei, si bo bai wak bon, e ta bisa bo na versíkulo diestres, Revelashon diestres e ta bisa bo, E ta hasi señalnan grandi asina ku e ta ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bini riba tera den bista di hende, i e ta gaña. Esnan ku ta biba riba tera. Keme e palabra gaña Ta nifiká ku ta pa medio di kòmplòt i mentira nan ta hasi nan kosnan tambe. Tremendo, Dus eh. nos no por deskartá e e idea di ku e kosnan ku nos Ku mira ta ta sosodé aki plandemia por òf. tin plandemia bèrdat. Amen. Amen. Pasobra mi Beibel a mustra mi bèrdat ku por tin kosnan ku na nos bista por ta parse real, pero ku no ta dje real ei. Juist. Mi ta bai Ku lesa ta un parse tèst bèrdat ku. pero no ta bèrdat. Te mende, anto p'esei mi a bisa wor, nos tin ku siña analisá kos di tur banda Bon bon. for di punto di palabra di bista di Dios. Pasobra atrobe ta dos banda bo tin atrobe, manera nos a bisa tur kos ta dos banda awendia. Anto pa mi analisá mi tin ku analisá for di punto di bista di e palabra di Dios. Anto ora mi mira e palabra gaña, ta nifiká ku por tin engaño tambe. Si si mi mira for di Juist. por tin engaño, laga mi bai analisá kon aki bon e ora ei. Pa mi mira. Pa mi por mira pa mi mes. Anto e nan Dios ta guia nos tambe. Dios nos mester habrí pa esei tambe. Na mi lesa e tèst di Daniel ocho, bintitres te bintisinku. Ora nos kaba nos ta bai un pousa, anto despues nos ta bini bèk den e programa Diálogo. E ta bisa durante di e último periodo di nan reinado, ora e transgresornan, e kibradónan di lei, Yega na nan kolmo di nan maldat. Tende, Wendell? Hopi bon i oyente i videntenan. Un rei lo lanta insolente i eksperto den tramentu di kiko, Wendell? Manera bo a bisa hoy. Komplòt. Komplòt. Yep. I e lo bira masha poderoso, ma no dor di su mes poder. E lo destruí di un manera ekstraordinario i lo prosperá i lo hasi loke e ke. I lo dos destruí hòmbernan poderoso i pueblo santu, i dor di su astusia e lo hasi kiko atrobe, Wendel? Engaño Engaño prosperá. prosperá. Engaño prosperá. Mi ke Anto. manera pa bisa hoy, Wendel, bou di su influensia i lo halsa su mes den su kurason, e lo destruí hopi miéntras ku nan ta trankil di nan. Tambe lo e lanta kontra e prens di prensnan. Ma e lo wòrdu kibrá i no ku man di hende, ke men su e guera final lo wòrdu le wòrdu kibrá. Sí, sí, Pero paso bo ta mira kuantu posishon e ta ñando den mundu manera riba e plachi Sí. ku bòisi ta pasa. Sí, ta ta importante pa e esnan ku ta skucha komprondé esakinan bon. Ta importante pa nan komprondé esakinan bon, anto kòrda bon atrobe ta Beibel ta bisa. Amèn. Ke lo prosperá, dus e lo e lo traha kòmplòt, e lo tin engaño, e lo prosperá pa medio di eseinan. Pues bo tin wak ta kende persona ta pasobra na diesocho, diestres, diesocho ta bisa aki tin sabiduria. Asina mes. Dus ta bon pa nos por komprende ku ora nos ta analisá movimentunan ku ta tuma lugá den mundu, nos mester analisá nan for di e punto di bista di e Palabra di Dios. Amen. Pasobra si nos analisá nan for di un di un manera naïf, dus di bisa no, bon por gaña hende dje for, Beibel ta bisa bo ku e lo hasié. Amen. Anto ora ei nos tin un studia i nos mester ta kouteloso. P'esei Beibel ta bisa nos, Sea alerta i vigilá. Amen. Alerta nifiká no sera wowo, no djis kere pa kere numa. Teste, wak-e, wak-e di tur banda. Amen. Atrobe mi ta bisa atrobe, Covid ta un plandemia, sí òf no? Analis'é, teste, wak-e di tur banda, studi'é. Pero no simplemente bisa no, e no ta òf naturalmente si bo yega na un konklushon final, lo bo bai vosiferá bo konklushon. Si bo yega na un konklushon ku no, e no ta un plandemia, Lo bo bisa bèrdat si ke no ta. Pero e ora e bin ku facts. Sigur, sigur. Mustra mi dikon e no ta, ku hechos i pasá riba e palabra di Dios dikon e no ta. Amen. Anto einan nos mester ta e ora ei. Danki ruman Wendel. Dus vidente oyentenan nos ta bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Haciele cu flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria cu un toke professional y cu hopi aña di experencia. Ring nos na shete seis shete 32 diesun y ta casa te casa, yama nos. 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, korsazje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Si bo ta buskando un apartment pa un òf dos persona pa hür, yama nos 46 27 9 56 òf 66 43 563. Kama, kashi, stof, wifi i un kurá será ku hèkwèr? Lo bo lo gusta e bario sigur. 46 27 9 56 òf 66 43 563. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Aprel special? No, no, no. Super spesial. Un dieta balansá. Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá. Tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling. Promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, vidente i oyentenan di e programa Diálogo Universal, nos ta bèk. Den e programa nos a kaba awor ei lesando Daniel ocho 25 ku ta bisa, Dor di su astusia e lo hasi engaño prosperá, bou di su influensia E lo alsa su den su kurason, l'e destruí hopi, i tambe l'e lanta kontra e prens di prensnan, pero l'e wòrdu kibrá. Awor, nos a lesa kaminda e guera ta kontra e Lamchi, e guera ta kontra e Dios Todopoderoso, pero kon e guera di esun ku ta lanta hiba engaño a kuminsá? Nos mester wak den Daniel 7, versíkulo 8, e ta bisa, Miéntras ku mi tabata kontemplá e kachunan, ata un otro un kachu chikito a sali meimei di nan, i tres di e promé kachunan a wòrdu ranká ku rais i tur su dilanti, i ata e kachu aki tabata tin wowo manera wowo di hende i un boka ku tabata gaba mashá. Naturalmente ta bon pa nos mester sa ku kachu. ta simbolisá rei òf reinonan Poder den polítiko. den den mundu. Sí. Esei bo por hañ'el tambe den buki di Revelashon, kapítulo diesshete, versíkulo diesdos. Bo ta mira ku e reinonan ei ta e reinonan di Europa West ku lo uni nan mes ku e poder di e kachu chikitu aki ku a sali meimei nan, kual ta nos a yega e bisa kaba, mi a sigui wak, i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan i a vense nan tambe den un tempu, kual tabata e 1260 aña ku nan a wòrdu yamá Era Skur, ta e sistema romano papal. Ok, pero e ta bisa na versíkulo bintidos, bintiun i bintidos, Mi a sigui wak, i e kachu ei tabata hasi guera kontra e santunan i el a vense nan, te ora e ansiano di dianan a bini, e huisio a wòrdu duná na fabor dje santunan. Manera nos a bisa ku e huisio a kuminsá na diesocho kuarenta i kuater, pero tin un huisio ku lo bai favoresé òf duna na e santunan. Esei ta e huisio kaminda ya Jesucristo bin wendel i nos tin di tira un bista ku Dios a husga e mundu korektamente. Pasobra ta bisa e tempu a yega ku e santunan lo poderá di e reino. Esei ta na final di e guera universal entre diabel i Dios. Anto nos ta mira e ora e huisio mester bai yega tambe na su final. Anto nos ta bibando den un tempu awor aki di binti binti pa binti trinta, kaminda binti binti a kuminsá ku loke nos a papia, e plandemia òf ta pandemia kua ku nos ke yam'é, pero el a kuminsá enanan. Pa por alkansá un binti 30 ku a kuminsá ku firmamentu di akuerdo di Forum Ekonómiko ku Klaus Schwab, Anto ku George m'a lubida e doctor esun otro un Bill Gates, Fauci sostené tambe pa e kachu chikitu ku ta Papa Francisco i tambe sostené pa Bill pa Joe Biden ok anto Revelashon 13 ora i ta bisa 15 i ta wòrdu permití na dje esta Merka pa duna rosea na e imágen di e bestia, ke mende e imágen ku nos ta papia ku ta wòrdu formá wèndel tiki tiki, pero Merka ta un gran sosten di duna forma na e imágen di e bestia, p'e tambe por papia i pa hasi ku tur esnan ku ta no adorá e imágen di e bestia wòrdu matá. I piesanan ku diabel ta usando pa konkistá e mundu. Ku leinan di emergensia, kitando tur derecho di libertat di sosiedat, derecho di manifestashon kontra si òf no, introdukshon di e órden nobo mundial. Dus, bo ta mira Wendell ku tiki tiki pero sigur nan ta kanando yega e ophetivo. Anto hopi be e personanan nos den mundu ku no manera pa bisa i ku diabel mes sa kiko ta skibi i ku su dianan ta wòrdu hasi kòrtiku. Nos komo ser humano ku Dios a laga e Santa Skritura pa nos i a splika tur e símbolonan pa komprondementu pasobra tin hopi denominashon kristian ta bisa ku e konan den Revelashon aki niun hende sa ta kinan ta nifiká. Ya. Ainda no bisa asina. Anto kaminda no ta bèrdat, so e mes ta splika nan. Dus, ta e guera universal ku ta afektando henter humanidat den konspirashon mentiroso, etsetera. Pero e guera su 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 objetivo ta pa bringa kontra Dios, e Lamchi, i esnan fiel. Esnan yamá, esnan skohí. Sí. Asina mes, dus e ta bringa Dios den tur sentido di palabra, pasobra e fundesho ku nos sosiedatnan ta eksistí riba dje, tambe bo ta algu ku ta Dios a duna nos esei. Amen. Dus ku nos tin leinan, ku nos tin derechonan ku ta protehá nos, ku ta protehá nos. Ta ta Dios a duna nos esei. Pa e gobiernonan no mal usa di e E poder gobiernonan no mal kontra usa. e Asina poblashon. mes. Ok, anto ta netamente esei nan ta cambiando awor akinan. Juist. Me den sentido nan ta bringando contra Dios. Anto p'esei nos mester comprende tambe cu nos ta bibando den ultimo temponan, pasobra una bes esei wordo permiti pa nan haci, Esa derecho di hende a caba wordo pa kita, tuma anto un Dios, decision. asina mes, anto ora Dios tin cu interveni. E Pasobra mester. hende no por biba sin derechi, sin, of laga nos yama esei, sin e e e. E derecho di por scoge. E derecho liber cu Dios a crea. Boluntad liber, esta palabra, danki. Si. Dus hende no por biba sin boluntad liber. Dus bo bai un sociedad of mundo ta bay sigui existi sin boluntad liber. E no ta existi. Dus ta pesey mes e desaroyonan cu nos ta mirando ta tuma lugar akinan, cu nos ta mirando cu poco a poco nan ta miciendo cu libertad liber, boluntad liber di hende, libertad di consenshi, ta indicacion cu e mundo ta yegando na su final. Amen. Ta indikashon dikon pasobra Dios a permití nan, Dios ta laga nan hasié numa dikon pasobra Dios tambe na shelu ta bezig ku un plan pa finalisá tur kos. Amen. Ta p'esei e Tanten ku huisio. nan tin nan plan Tanten ku aki, nan. esun di Dios ta Yes, ta p'esei. kristalisando den shelu. Ta p'esei Beibel ta mustra nos bon kla ku e tipo di susesonan ku nos ta mira akinan ta indikativo ku e huisio na shelu ta yegando su final. Amen, Wendel. Anto Hopi ta bon. e ta e link ei nos komo kristiannan mester Komprondé i rekonosé. I Pasobra. revel'é na esnan ku no Revel'é na sa. esnan, pasobra mi ruman Jan, tantu bal mi sa tur profesia, mi por splika tur profesia, mi por splika tur kos, pero si mi no yega na e konklushon ku e huisio ta yegando na su final, ta tantu bal. Juist. Pasobra ta den e huisio ta keda determiná si mi ta drenta shelu si òf no. Awor e kos prinsipal ei, e suseso prinsipal ei ku ta determiná pa ami awe ku ta na bida, pasobra esnan ku a muri kaba ya nan destino, bo por bisa, ta fix kaba, e ta e ta poné kaba, nan por hasi nada mas kuné. Pero pa nos ku ta na bida awor akinan, si nos no ta komprondé esei, anto e ta un tragedia pa nos. Sigur, sigur. Pasobra ta p'esei den e mensahe di e di tres angel den Revelashon dieskuater, ta netamente p'esei e promé angel su mensahe ta bisa bo ku e ora di su huisio a yega. Amen. Kuma e mensahe di huisio ta importante pa nos por predik'é awoki, pasobra e huisio ta determiná finalmente e destino di kada persona riba e mundu akinan. Anto e huisio ei, si e kaba, e mundu tambe yega na su final. Amen. Dus nos no tin ku djis prediká, splika hendenan tur e konan ku ta sosodé aki, kiko nan ta, pero nos nos tin ku splika nan den kuadro di e huisio na shelu. Pa nan por tuma nan desishon. Pa nan por tuma nan desishon, pasobra splika profesia so pafó di e huisio no ta nada. En tin balor, en tin ningun balor. Dus nos tin ku splika huisio, nos tin ku splika profesia basá riba, dus nos tin ku splika profesia pa hende por komprendé ku e loke nan ta sosodé ta indikashon di kiko ta sosodé na shelu. Ta p'esei nos ta studia nan. Amen. Anto asina nos tin ku studi'é. Dus aki nan mi ke lesa pasobra Woy Wendell bo a bisa ku esnan ku muri. E ta bisa, Mi a tende un bos for di shelu bisando, Skirbi, bendishoná ta e mortonan ku di awor en adelante ta muri den Señor. Esei ta Revelashon dieskuater mes ku bo a lesa awor ei, pero versíkulo diestres. Ke men bendishoná ta e hende ku muri den Señor djawor en adelante. Dikon? Revelashon dies, Revelashon dies versíkulo sinku te ku shete, I e angel ku mi a mira pará riba laman i riba tera a lanta su man drechi na shelu i a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper, kende. A krea shelu. Ora, ora mi. Sí, ku ta biba pa semper, kende a krea shelu i e kosnan ku tin den dje, tera i e kosnan ku tin den dje, laman i e kosnan ku tin den dje, ku lo no tin tardansa mas. Akinan, e angel ta bisa ku lo no bai tin tardansa mas, Wendell. Anto shete ta bisa, Ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora ku e ta kla pa toka, e misterio di Dios lo ta kumplí, manera el a anunsiá na su sirbidornan, e profetanan. Manera bo a kaba e bisa hoy, Wendell, ke men e angel ta bis'é akinan, ku lo no ta bai tin masha tempu mas. I manera el a bisa su sirbidornan, e profetanan, el a anunsiá nan, esei lo wòrdu. Sinembargo, Revelashon diesdos nuebe ta bisa, E gran dragon. A wòrdu tirá bou e kolebra di antigwedat, kende a wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gañando henter mundu. El a wòrdu tirá bou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá bou huntu kuné. Ke men, Wendell, tin un mentira ta bayendo sam sam ku e trabou na shelu ta tumando lugar. I nos mester komprendé tambe e mindset di Satanas. Ki nos ta kere ku Satanas lo ke pa nos sa ku e huisio ta tumando lugá na shelu, te ku e ta Absolutamente seke ku no. kaba, ke ta huntu ke ke lo kuminsá ku e bibunan, e lo e lo no ke pa nos sa esei to. Dus, ki bo ta kere su planta e ora ei? E ta bai kontra-arestá e mensahe ei. E ta bai sòru pa e mente di e hende no ta di focus riba e mensahe ei. Juist. Anto ta p'esei bo ta haña awendia tin hopi predikashinan ku hopi kosnan ta wòrdu papiá sin ku ta papiando di e kosnan prinsipal den nos tempu. Si bo wak den Mateo binti kuater e ta papiando di dos siervo. Den Mateo binti kuater laga nos djis tira un bista riba dje. Sí. Laga nos tira un bista riba dje. Dus e ta papia di akinan di dos siervo. Mateo binti kuater Laga nos wak na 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 versikulo 45 e ta bisa, I ken ta e esklabo fiel i prudente ku su shon ta laga enkargá su kas pa duna nan e kuminda na su debido tempu? Amen. Bendishoná ta e esklabo ei ku su shon ta haña ta hasi asina ora ku e bin. Ora ku e bin. E ta bisa bo ora ku e bin. Ok. Nos ta lesa kaba den Daniel awor unda e ta unda Hesus ta bini den e huisio. Ke mende e ta bini riba nubia den shelu e ta presentá dilanti di e ansianonan di dia. Ta den e Amen. huisio. Amen. Ok. E ta bisa bo bendishoná ta e esklabo ku E ta haña ta duna kuminda na su debido tempu. Aleluya. Ora bo lesa e parábola akinan òf ora bo lesa versíkulo e parti di di aki den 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 Mateo 24, e ta papiando ku bo akinan di un situashon kaminda na mi na mi djis pa mi pa mi duna e na e konteksto bon. Bon. Na mi djis wak akinan. Ok, wak, wak na versíkulo 42. Ta bisa, Sea alerta anto pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bin. Atrobe, Señor ta bin. Amen. Ma sa sigur di esaki, ku e kabes di kas tabata sa den ki ora di anochi. Nos a mira? Den ki ora di anochi. Sí, te Ke ora men di di, skuridat tambe, e Djamil. ora di skuridat. Sí. Ke men di, no sa por presis e ora, pero nos sa ku ta anochi sí. Anochi tin diferente ora. Sí, nos. Tin nuebe ora di anochi, dies ora di anochi. Nos a sa e ora presis, pero nos sa ku ta anochi. Keme for nos mira bira anochi, nos sa ku un ora pa otro e Den shon su yegada eskuridat ta. e ta bin. Den eskuridat e ta bin. Sí. Ok, awor e ta bisa nos akinan, e anochi ei, o papia di anochi, ken ta esklabo fiel ku su shon ta laga enkargá ku su kas pa duna nan e kuminda? Dus e kuminda ei ta kuminda di kiko bo ta kere ta? Kuminda di anochi. Amen. Kiami e kuminda di anochi? Sena, si òf no? Amen. Ok, ban wak Revelashon, e e e mensahe di Laodisea. Wak e mensahe di Laodisea. Sí, Revelashon tres. Sí, Revelashon tres. Wak e mensahe di Laodisea ta bisa, versíkulo diesnuebe, Esnan ku mi ta stima mi ta reprendé, disipliná. P'esei sea ferbiente i repentí. Ata mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri e porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné. Amèn. E mensahe di Laodisea Ku e mensahe di e e siervo fiel aki ta igual. Aleluya. Dus e ta bisa e ta sende ku nan atrobe ta kuminda kòrda bon e mensahe ta e e e e siervo e banda ta parti kuminda tòg na su debido tempu aki banda Hesus ta papia di kome. Ku bo ta na mesa kaba kuné. Juist. Kome ki bo ta kome e mensahe ku e siervo fiel ta dunando. Amen. Ku ta un mensahe na su tempu. Ku ta un mensahe di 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 huisio pasobra ta esei ta e mensahe ku Revelashon dieskuater Seis ta papia di dje, e ora di su huisio a yega. Aleluya! Dus si nos ta predikando awe den iglesia i nos no ta toka e tema huisio, nos no ta predikando e kos korekto. No. I ta p'esei danki Djo awe tardi vidente oyentenan, ami ku Wendell ta interkambiando pa bo por mira tambe ku bo tambe mester tuma bo desishon. Pasobra finalmente Beibel ta bisa hopi lo wòrdu limpiá promé ku e di shete angel toka. Daniel kapítulo diesdos vèrsikulo dies. E ta bisa, ah, e no ta skibí kide, e no ta skibí. Pero eigenlijk na mi lesele Daniel kapítulo diesdos vèrsikulo dies. E no ta skibí nada. Daniel diesdos vèrsikulo dies. E ta bisa ku hopi lo wòrdu limpiá. Asina ke ta bisa, hopi lo wòrdu limpiá, purifiká i rafiná. Ma e malbadonan lo hasi maldat, i ningun di e malbadonan lo no komprondé, ma esun ku tin disernimentu lo komprondé. Manera bo a splika e kuminda eksakto ku e huisio ta sigui, ke men akinan e ta bisa e malbadonan lo sigui trei na maldat, pero hopi lo wòrdu labá i limpiá promé ku e di shete angel toka. Anto, e ta bisa ku den e di seis angel por tin un posibilidat di un guera, un terser guera, den Revelashon nuebe, versíkulo diesdos i tambe diestres. E ta bisa e promé ai a pasa, mira, tin dos ai mas ta sigui despues dje kosnan aki. E di seis angel a toka, i mi a tende un bos dor di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti Dios, ta bisa, no solamente e dos ainan ku Hesus a bisa, sino Lukas bintiun, nuebe te ku diesnuebe ta bisa, Ora boso tende di gueranan i revolushonnan, no spanta, pasobra e kosnan aki mester tuma lugá promé, ma e fin no ta sigui mesora. Akinan e ta duna un otro deskripshon kuné, ke no ta sigui mesora. E ora ei, el a sigui bisa nan, Nashon lo lanta kontra nashon, un reino kontra otro, loke nos ta mira, i lo tin temblornan grandi, tambe nos ta mirando, pestilensia tambe, hamber a kuminsá asotá mundu bestialmente, muy espesialmente awor ku ta bini e guera ku tin na Rusia aki di kombestibel ta bai subi preisnan, hamber ta bai tuma lugá na vários lugá. Lo tin terornan, spantunan, señalnan grandi fo'i shelu. Ma ora ku e kosnan aki kuminsá tuma lugá, wak ariba! Wak ariba i lanta boso kabes pasobra boso salbashon òf rendenshon ta yegando serka. Bo a mira e relashon? Amen. Bo a mira e relashon entre e kosnan ku ta sosodé riba mundu ku hisa bo kabes wak ariba? Amen. Dus tin un relashon entre e kosnan ku ta tumando lugá riba mundu I ku ta wak tuma lugá na ariba. shelu. Sí. Pasobra na shelu bo redenshon ta tuma lugá. Amen. E ta bisa bo hisa boso kabes pasobra boso redenshon ta serka. Dus den e huisio boso redenshon ta tuma lugá. I ta nèt loke bo a bisa, sea alerta tambe. Juist. Dus bo ta mira ku e ta e ta link e susesonan di mundu ku e susesonan di shelu. Aleluya! Ok. Abo, mi tin un sita akinan, mi djis lesa un sita akinan di Testimonionan pa Iglesia, página kuater 21. Kaminda Ellen White ta mustra e importansia di ku nos mente mes òf nos mes ta den estudio pa komprondé e asuntunan di huisio. E ta bisa wak, Esaki ta e gran dia di preparashon i e trabou solèm tumando lugá den e santuario ariba mester keda mantené konstantemente dilanti di e mente di esnan empleá den nos vários institushonnan. Amèn. Kaminda e ta mustra nos ku konstantemente nos mester prediká pa e mente keda komprondé ku e huisio ta tumando lugá. I loke ta sosodiendo na tera. Sí, dus pa nos no, pa nos mes no bai. Dikon bo ta kere Satanas ta pone guera, rumornan di guera? Nos a bisa atrobe, Beibel ta bisa un di e karakterístika di nos tempu ta miedu. Juist. Pasobra ku miedu e ta desviá bo mente for di e kos real. I hiba bo na e kaminda ku e ke. Juist. Dus e kos real ta ku nos redenshon ta tumando lugá na shelu awoki. Amèn. Amèn. Pero si bo bai e miedu, anto bo ta bai tras di dje. Ku miedu e ta dirigí bo. Ta p'esei bo ta haña ku ku miedu tur hende ta bai kore vakuna. Ku miedu tur hende ta hasi kiko. Ku miedu tur hende ta bisti mondkap. Ku miedu Si tur hende. awoki ku miedu hende ke bisa si bo si bo no bai ku koho ki nos ta kome. Si, juist. Ku miedu, miedu, miedu. Anto e ta pensa ku miedu ta e karakterístika final ku e enemigu ta bai usa pa hiba e mundu den e direkshon ku e ke hiba. Amen. Pero p'esei Beibel ta bisa nos tambe, No tene miedu. I Hesus a bisa nos ku lo e ta ku nos te na fin di mundu. Te na fin di El a mundu. bisa nos, nos pan i nos awa ta sigur, Wendell. Wak, brother. El a bisa den e buki ku mi a lesa di Hermana White, kaminda e ta bisa ku e gueranan ta di un punta di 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 mundu pa e otro punto, pero Dios su angelnan lo protehá su yunan. Awor, e koi ta úniko manera ku nos por sa ta di kere, Wendell. Sí. I videntenan tambe, oyentenan. Wak loke bo Nos mester ta bai lesa. será, nos Sí. ta bai será. Wak, nos ta sera, nos ta, mi ta lesa e último tekst ku bo, ku bo mester le, a trese awor den um, Revelashon dieskuater, Amèn. diestres ta bisa, I mi a tende un bos for di shelu, bisando, Skirbi, bendishoná ta e mortonan ku di awor padilanti ta muri den Señor. Amèn. Riba kiko Beibel ta menshoná e koki? Beibel ta menshoná e koki. komo algu pa kontrarestá loke e bestia bai hasi ku nos ta mira den Revelashon diestres. E ta bisa, I ku ningun hende no por kumpra ni bende ku esepshon di esun ku tin e marka òf e nòmber di e bestia e numero di su nòmber. Mas ariba e ta bisa kinan, na versíkulo diesinku, I mi a wòrdu i a wòrdu permití na dje pa duna rosé na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. Ok. Dus e ta menasá bo ku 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 morto. Miedo atrobe. Juist. Pero, Beibel ta bisa bo, e morto ku e ta menasá bo kuné no wòrdu kuné. Pasobra bo ta bienaventurá si bo ta muri den Señor. Amèn. Aleluya. Si bo para na e banda di Señor, morto lo bini den bo direkshon. Nan lo menasá bo, nan lo bisa bo, bon ke sigui e leinan, bon ke sigui tur e kosnan. Pero, e pregunta ta, ta leinan di Dios nan ta? Pasobra si nan no ta, ya, si nan no ta lei di Dios, nos no por warda nan. Hopi bon, Wendel. Nos a sera kinan aki, vidente oyentenan, pasobra otro siman nos lo sera e programa di e Guera Universal number kuater, kaminda nos lo bai papia ki tipo di leinan nan ta bai oprimí esnan ku ta na banda di Dios, eskohí e yamanan, e fielnan, manera nos a bisa bo, ku bo tambe por skohe pa bo ta parti di e yamá, e fielnan, eskohínan. Pues, awe tardi, baña sa te kinanan, otro siman kòrda bo mester ta ei klabá, pasobra nos lo bai mustra bo kon nan lo usa sierto leinan pa kambia bo derecho liber di skohe na banda di Dios. Pues nos lo no bai awe tardi sin mi sera tòg ku un palabra di orashon i mi ke pa boso kompañá mi. Amante Tata bondadoso, danki. Danki un bia mas ku awe tardi ami ku Wendell por a dialogá riba bo palabra, riba loke ta sosodiendo riba mundu i riba loke ta sosodiendo samsan ku loke ta sosodé na mundu ta sosodé na shelu, kual ta bo huisio pa Tur loke ta sosodé por bai yega na un fin, i laga ku tur vidente i oyente ku ta mira por tuma e desishon di bo yamada, ta fiel i para na e banda di e Lamchi i e Dios Todopoderoso. Esei ta nos gran deseo awe tardi. Sigui kompañá nos pa medio di bo Spiritu Santu i bo santu angelnan semper bai akampá rònt di nos. Ta nos orashon. Huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Un felis atardi i te otro siman ku poder di Dios. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.